بالحضور إلى مسجد من مساجد الله وعمارة هذا المسجد بصلاة المغرب في الجماعة. Beliau menyampaikan kepada kita tahiyatul Islamnya dengan mengucapkan salam. Kemudian beliau sampaikan bahwasanya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di mana pada malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan oleh Allah, dimuliakan oleh Allah dapat mengikuti pelaksanaan sholat fardhu maghrib dengan secara berjamaah di rumahnya Allah Subhanahu wa taala. قال الله تعالى: تتجافى جنوبه عن المضاجع. جنوب الإنسان لا تريد أن تنام، تريد أن تذكر الله. قال أهل التفسير: هذا وقت بين المغرب والعشاء، جسم الإنسان يحتاج إلى النوم والمسلم يصبر حتى يذكر الله بين المغرب والعشاء. Beliau sampaikan firman Allah Subhanahu wa taala, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim, tatajafa junubuhum 'anil madaji'." Mana wallahu a'lam bi muradi. Yang artinya beliau sampaikan dalam tafsirannya ayat tersebut bahwasanya di waktu antara maghrib dengan isya ini hendaklah kita bisa menjauhi tempat tidur kita. Kita datang ke masjid untuk melaksanakan sholat di mana bertepatan antara waktu maghrib dengan isya itu kebanyakan orang keletihan, hendak istirahat, hendak buringan, hendak berabahan, tapi orang mukmin hendaklah bersabar di situ untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa nuridu fi hadhihi al-laila an nunabbiha ila anna hunaka sunanan qad hajaraha ba'd muslimin. Dan saya ingin menyampaikan kepada kalian semuanya serta memberi peringatan, memberikan pengetahuan, memberikan pengertian bahwasanya banyak sekali antara waktu yang disebutkan tadi itu orang-orang yang beriman kepada Allah itu meninggalkan sunnah-sunnah Nabi Muhammad SAW. Antum sallaytum al-an راتبة المغرب البعدية، أي أصلي ركعتين بعدية المغرب. ماذا قرأتم من سورة؟ Kemudian beliau sampaikan bahwasanya antum hendaklah ketika selesai melaksanakan sembahyang maghrib agar tidak berhenti di situ saja, melainkan juga antum di situ hendaklah melaksanakan atau menggawe sunnah ba'diyatal maghrib. لأن رسولنا صلى الله عليه وعلى آله وسلم قد أمر المسلم أن يقرأ في راتبة المغرب البعدية بسورتين محددتين. الركعة الأولى تقرأ سورة الكافرون، في الركعة الثانية تقرأ سورة الإخلاص. كل يوم بعد بعدية المغرب تقرأ سورة الكافرون والإخلاص. Beliau sampaikan bahwasanya ketika kita menggawe sembahyang sunnah ba'diyah maghrib itu hendaklah di situ kita membaca surah yang sudah ditetapkan, surah yang dimana Rasulullah SAW membacanya di situ, yaitu di rakaat pertama adalah membaca Qul ya ayyuhal kafirun. Kemudian di rakaat yang keduanya membaca surah Al-Ikhlas atau membaca Qul huwallahu ahad. Dan ini digawe setiap malam sehabis sembahyang maghrib. Begitu melaksanakan ba'diyahnya, maka surahnya jangan diganti, itu saja surah langganan dibaca. وقد جاء في سنن ابن ماجه أن السنة أن تقرأ سورة الكافرون وسورة الإخلاص في صلاة المغرب كل يوم، ولا
الحديث فيه ضعف. Di dalam Sunan Abi Majah bahwasanya di situ juga dipadatkan, disunahkan ya, bahwasanya setiap melaksanakan sembahyang maghrib itu hendaklah membaca surahnya, surah yang seperti disebutkan tadi, yaitu Al-Kafirun dan Al-Ikhlas. Akan tetapi kata beliau hadis itu dhaif alias lemah. وكذلك السنة إذا أردت أن تصلي راتبة الفجر قبل الفجر ركعتين خير من الدنيا وما فيها أن تقرأ فيهما أيضا الكافرون والإخلاص. Begitu juga beliau sampaikan dalam kitab Al-Ta'an bahwasanya betapa pentingnya kita menggawe sunnah 2 rakaat sebelum menggawe yang wajib, yaitu sunnatul fajar. Ya, sunnah sebelum waktu subuh, artinya sebelum menggawe sholat wajib fardu subuh. Ya, menggawe dulu 2 rakaat sebelumnya. Dan di situ pula beliau sampaikan agar membaca surahnya itu surah Al-Kafirun dan surah Al-Ikhlas. Manfaatnya apa ujar beliau berdasarkan hadis Nabi, manfaatnya ketika itu digawe maka nilainya sholat 2 rakaat tadi di mata Allah lebih baik daripada dunia berikut batu bara, emas dan sebagainya. Surat Al-Kafirun jaa fil hadits annaha rubu' al-Qur'an. Idza qara'taha 4 marrat kutiba laka al-Qur'an kamilan. Surat Al-Ikhlas thuluth al-Qur'an. Idza qara'taha 3 marrat qara'ta al-Qur'an kamilan. Beliau sampaikan kenapa ditekankan, dianjurkan membaca surah Qul ya ayyuhal kafirun dan Al-Ikhlas. Membaca 4 kali daripada surah Al-Kafirun itu sama dengan mengkhatamkan Al-Quran, membaca Al-Quran sepenuhnya. Jadi 1 kali surah itu bandingannya rubuk 1/4 Al-Quran. Dan ketika membaca surah Al-Ikhlas 3 kali itu sama dengan mengkhatamkan Al-Quran. Luar biasa. Wa ar-rawatib as-salawat allati qabla al-fardh wa ba'da al-fardh kam jumlatuha, kam rak'atan ta'rifunaha? Adapun yang biasa dilakukan setelah sholat yang wajib 5 waktu itu, kalian tahukah berapa jumlahnya, bilangannya, hitungannya, semuaan itu? Berapa? Berapa jumlah? Berapa total semuaan? Tak tahu. Saya tahu. Kasihan dulu. Jumlah bilangannya berapa? 12 salah 22 saya terjemahkan 22 4 qabla al-dhuhr 4 qabla al-dhuhr wa 4 ba'da al-dhuhr 4 sehabis zuhur, 4 lagi sebelum zuhur. Soal adad kam? 8. Jumlahnya semuanya jadi 8. 4 qabla al-asr ba'dahu la salata abadan. Tambah 4 sebelum asar, tidak ada ibadahnya. Soal jumlah kam? 12. Jadi 12. Qabla al-maghrib rak'atain, ba'da al-maghrib rak'atain. Sebelum dan setelah maghrib 2 rakaat. Soal jumlah kam? Berapa jumlahnya? 16 12 tambah 8 tambah 4 16 fokus. ركعتين قبل العشاء ركعتين بعد العشاء
صار جملة كم؟ 2 rakaat sehabis dan sebelum Isya. Berapa jumlahnya ini? 20. Terus subuh 2 قبل الصبح بعد الصبح ما في. Sebelum subuh 2 rakaat, habis subuh ada. صار جملة كم؟ Berapa jumlahnya? 22. هذه تسمى الرواتب. Ini disambat namanya rawatib. الرواتب هذه وكأن الله رتبها لنا لتكمل النقص في صلواتنا. Rawatib itu adalah seperti susunan itu agar menyempurnakan kekurangan-kekurangan dalam melaksanakan sembahyang kita wajib. قد تصلي وتسهو في صلاتك، تأتي هذه النافلة تكمل صلاتك إن شاء الله. Ketika dalam sembahyang didapati ada yang kurang, sembahyang wajib, maka ketika menggawe sunnah tadi itu jadi sempurna karena disempurnakan dengan sunnah tadi. لكن الرسول لم يحدد لنا صلاة نقرأ في هذه الرواتب إلا بعدية المغرب وقبلية الصبح الكافرون والإخلاص. Akan tetapi Rasulullah SAW tidak menentukan akan rawatib tersebut melainkan dan semua yang 22 rakaat yang sunnah tadi itu tidak menentukan akan surahnya, jadi bebas surah apa saja. إلا بعدية المغرب وقبلية الصبح الكافرون والإخلاص. Kecuali 2 tadi, yaitu setelah maghrib dan sebelum subuh, yaitu surahnya ditentukan di situ qul ya ayyuhal kafirun dan qul huwallahu ahad. وبعض الناس يأتون بحديث كذب على رسول الله يقولون من قرأ بألم وألم لم يصبه ألم نشرح وألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل يقرؤونها بعضهم في صلاة في نافلة الصبح. هذا حديث كذب على رسول الله. Sebagian ulama memandangkan bahwasanya sebelum subuh tadi itu dianjurkan juga untuk membaca surah Alam Tara. Ya, alam yang baca alam tadi itu kalau orang terkena penyakit alam sakit, ya, jadi sehat semuanya insyaallah. Tapi alam nasrah atau alam Tara yang dibaca ya sebelum subuh tadi itu, yaitu waktu fajar, maka itu dusta dari beliau, tidak ada dalam hadis. وقد جاء في صحيح البخاري أن الرسول يصلي ركعتي الصبح سريعا. قالت عائشة زوجة الرسول لا أدري هل قرأ الفاتحة أم لا، لأنه سريعا يصلي ركعتي الصبح. Dalam hadis yang sahih bahwasanya Rasulullah SAW melaksanakan sembahyang qabliyah subuh itu laju benar sampai Sayyidatuna Aisyah itu ketika melihatnya Rasulullah SAW ini sudah melaksanakan sembahyang qabliyah subuh atau baru saking lajunya ketika melaksanakan sunnah fajar tersebut. Kenapa? لماذا الرسول يصلي سنة الصبح سريعا؟ Kenapa Rasulullah SAW melaksanakan sholat sunnah subuh itu laju benar? لأنه يريد أن يصلي الصبح ويقرأ القرآن طويلا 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 إن قرآن الفجر كان مشهودا. يطيل رسول الله صلاة الصبح في تلاوة القرآن. Karena Rasulullah SAW melajukan sunnah tadi itu demi untuk mendapatkan melaksanakan yang wajib panjang membaca surahnya, ya, biar panjang membaca Al-Qur'annya, ya, karena ketika membaca Al-Qur'annya panjang benar dalam melaksanakan sembahyang subuh tadi itu, maka Al-Qur'an akan memberikan persaksian kepada orang yang membaca. Inna Qur'an al-fajr kana mashhuda ay tahduruhu al-malaika wa tasma'uhu wa tastafidu minhu. لهذا يسن لمن كان إماما في صلاة الفجر أن يقرأ طويلا
سورة الحاقة، سورة الملك، سورة النبأ، ولا يقرأ ألم نشرح أو أرأيت الذي أو إذا جاء علي، لا يصلح في الفجر أبدا. Karena membaca surah pada waktu sholat fajar, sholat subuh tadi itu kenapa harus dipanjangkan? Karena jangankan manusia, para malaikat itu hadir, obat berhadir, mengambil manfaat, menyimak, ya, mendengar dari bacaan Al-Quran yang dibaca oleh imam. Maka seyogianya si imam itu ketika sembahyang subuh jangan membaca surah yang handal, karena di situ dihadiri para malaikat. Malaikat mendengar, malaikat juga menyimak, malaikat juga mengambil manfaat. Jadi banyak surat yang dibaca seperti Al-Haqqah, dengan Alam Nashrah aja dibaca. وكذلك السنة في صلاة الوتر أن نقرأ في الركعة الأولى سبح اسم ربك الأعلى، في الثانية الكافرون، في الثالثة الإخلاص، وقل أعوذ برب الفلق، وقل أعوذ برب الناس. Begitu juga ketika melaksanakan sembahyang witir, ya, maka surah yang dibacanya yang pertama surah Sabbih isma rabbikal a'la, kemudian yang rakaat kedua membaca Qul ya ayyuhal kafirun, kemudian yang berikutnya rakaat ketiga membaca surah Al-Ikhlas, kemudian Al-Mu'awwidhatain, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. وفي صحيح البخاري أن الركعة الثالثة الإخلاص فقط. إذا رأيت شخصا يقرأ الإخلاص ولا يقرأ المعوذتين لا تقول هذا جاهل، هناك رواية أنها الإخلاص فقط، وهذا ما يفعله إمام المسجد الحرم أحيانا، فهذا فيه رواية في صحيح البخاري. Di dalam Sahih Al-Bukhari meriwayatkan bahwasanya di rakaat yang kedua, di rakaat yang ketiga ketika melaksanakan sembahyang witir tadi itu ada boleh membaca Al-Ikhlas saja, jadi tidak ditambahi Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Ya, Al-Ikhlas saja, Qul huwallahu ahad saja sampai akhir. Ya, jadi apabila kita melihat orang melaksanakan sholat witir, pasti rakaat ketiganya itu membaca Qul huwallahu ahad, habis itu tunda, ada lagi bacaan berikutnya. Jangan dipadakan umul itu, karena itu ada riwayatnya, tapi tidak melakukan hal tersebut daripada Imam Haramain. نحن الشافعية اعتمدنا رواية الإخلاص والمعوذتين، والحنابلة اعتمدوا الإخلاص سجاء. Kita Imam Syafi'i membaca semuanya, yaitu Al-Ikhlas dulunya dibaca, kemudian Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nasnya bisa dibaca. Tapi ada juga seperti mazhab Hanabilah, ya, itu mereka membaca Qul huwallahu ahad saja. أما صلاة الضحى فالسنة أن نقرأ في الركعتين منها والشمس وضحاها dua surat والضحى، هذا الذي ثبت في السنة. Adapun ketika melaksanakan sholat sunnah duha 2 rakaat minimal, di rakaat yang pertama seyogianya dia membaca wasyamsi wadduhaha, itu surah yang dibacanya. Kemudian di rakaat yang kedua membaca baru surah wadduha walaili idza saja. Wa salatul duha antum ta'rifuna akthar syai' kam raka'ah? Salat duha itu biar berataan tahukah berapa jumlah rakaatnya? Berapa rakaat? 8. Bagus. هذا مشهور بين الناس أن صلاة الضحى 8 ركعات. الرسول صلى الله عليه وعلى آله وسلم في فتح مكة صلى الضحى 8 ركعات في بيت أم هاني أختي سودة بنت أبي طالب. Yang masyhur, yang terkenal di tengah-tengah kalangan manusia itu memang jumlahnya itu 8 maksimal. Dan Rasulullah SAW juga menggawe 8 rakaat ketika di Fathu Makkah di rumahnya Ummi Hani. Ummi Hani ini adalah di sananya Abi Thalib. ولكن الرسول في الروايات الأخرى قال ومن أراد أن يزيد
ليزد ممكن تصلي الضحى 20 ركعة. Tapi di dalam riwayat yang lain Rasulullah SAW menyampaikan, namun yang hendak ditambah aja mungkin 20 rakaat kata Bapak. لكن الرسول صلى فقط 8 ركعات. Hanya saja Rasulullah SAW melaksanakan zikirnya itu cukup 8 rakaat saja. الوتر أكثر شيء 11 ركعة، لا يجوز الزيادة عليه. Kalau sebagian witir maksimalnya 11 rakaat saja, tak boleh ditambah lebih daripada itu. جاء عند الترمذي أن الرسول صلى الله عليه وآله وسلم قال: من صلى المغرب في الجماعة ثم صلى بعد المغرب 6 ركعات دواء ليس مع بعض دواء، لكن بعد أن صلى المغرب في الجماعة لم يتكلم ولم يأكل ولم يشرب، مباشرة صلى 6 ركعات بنى الله له بيتا في الجنة. Dan riwayat Tirmidzi disampaikan dari Rasulullah SAW bahwasanya siapa orang yang sembahyang maghrib sehabis itu disambung dengan 6 rakaat sunnah, dan kaifiyah caranya 2 rakaat. Kalau boleh langsung 6 rakaat, jadi 2 rakaat kali 3, berarti jadi jumlahnya 6. Maka orang yang menggawe akan sholat yang wajib disertakan dengan sunnah dari 6 rakaat, Allah akan membangunkan baginya sebuah istana di dalam surga. Tapi ada syaratnya, jangan disela-selai dengan berkesahan, apalagi sampai makan dan sebagainya. Jadi langsung sehabis sembahyang maghrib, wirid, baca doa, habis itu bangkit, nah ditambahlah dengan 6 rakaat yang sunnah tadi itu, maka akan dibangunkan istana di dalam surga. وكان شيخنا الحبيب حسن بن عبد الله بن عمر الشاطبي يحافظ على هذه الركعات. Adapun tuan guru kita Al-Habib Hasan bin Abdullah bin Umar Al-Syafi'i selalu menjaga sembahyang 6 rakaat tersebut. وهذا من حفظ الأوقات. Ini diantara menjaga waktu. وبعض الناس إذا سلم الإمام مباشرة ينظر في حبي وعاء، لا ينبغي أبدا، اترك هذا شيطان، صلاة أنت في المسجد. Sebahagian orang sehabis sembahyang beruntung doa sudah keluarkan HP yang dilihatnya. Jangan, itu ada syaitannya, dan tinggalkan sebentar HP-nya. إذا أردت أن تصلي لا تجعل الجوال على الصامت. ربما وأنت تصلي تقول من يتصل هذا؟ أنت تفكر في الصلاة، صار هذا مصيبة. Kalau lagi sembahyang, HP-nya jangan di-on-kan, di-off-kan, di silent, dan sampai pas lagi sembahyang, kok pada sudah bunyinya keras belum? Nanti dia berpikir saya pegang itu telepon, jangan bini kedua koin. Nah, itu menjaga. فعندما تريد أن تصلي اقطع هذا التليفون كامل، افصله كاملا حتى تصلي، وهذا لا يشغلك أبدا. Kalau mau sembahyang sudah, saya kan HP-nya. Kalau bisa, matikan sudah. Kalau kalian awak, dihutankan sudah. Habis itu, supaya manfaatnya tidak mengganggu sebagian kita. علماء الإباضية يقولون إذا ضرب التليفون في الصلاة صلاتك باطل، يتشددون حتى تكون صلاتهم قوية. Ada ulama Ibadiyah menyampaikan bahwasanya apabila engkau dalam sembahyang kemudian ada mendengar suara HP nyari benar di situ suaranya, maka sholat dibatalkan. Oh, ini syadid benar ini. Ya, wah benar. أحيانا تصلي تسمع التليفون كأنه أغنية مصيبة، تستطيع أن تصلي. Dan lebih parah lagi kalau sudah dengar nada deningnya seperti nada dering dangdut, lagi sembahyang berjoget. Nah, itu musibah. سواء كان التليفون لمن كان قريبا منك أو لمن كان متأخرا هو يزعجك. Baik itu orang yang sudah terdahulu sembahyang atau bagi yang lambat datangnya, apabila terdengar
bunyi HP tadi itu pasti akan terganggu dengan bunyi HP tadi. الرسول يقول ليس لك من صلاتك إلا ما عقلت أي ما فهمت في صلاتك وعقلت وخشعت. Maka tidaklah sembahyang seseorang sempurna melainkan tidak ada yang terbayang dan dibayangkan melainkan pemahaman-pemahaman di dalam melaksanakan sembahyang tadi. فإذا كنت تصلي وأنت تفكر في الطعام أو في الاستري أو في الدويل أو في الموبيل أو في أي شيء هذه صلاة غير صحيحة لا تنفع. Sampai dari sembahyang keingatan dunia atau bini seorang, keingatan makanan, keingatan macam-macam. Bukan seakan lagi tidak sembahyang, melainkan semua isi akal pikiran kita itu adalah jenis-jenis dunia. Maka sembahyangnya akan memberikan manfaat bagi dia. الله أعطانا ضابط متى تكون صلاتك صحيحة. Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan peraturan. Apa peraturannya yang menjadikan sembahyang itu sahih? Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Idza kharajta min al-masjid wa qalbuka raghibun fima 'inda Allah تترك المعصية هذه صلاة صحيحة. وإذا وقفت عند الباب واو برموان جنتك اعلم أنك لم تصلي أبدا. Wajah beliau menyampaikan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sebagai tanda sembahyang seseorang itu sahih, sembahyang seseorang itu sah, maka dapat menghalangi dia, mencegah dia daripada perbuatan maksiat, perbuatan munkar. Contohnya kalau keluar dari masjid sehabis melaksanakan sembahyang itu, dia bisa menundukkan kepalanya dan sebagainya. Berbeda dengan sembahyangnya yang kurang bermanfaat atau tidak sah. Begitu keluar malah cari-cari pandangan yang hanyar. Begitu melihat binian lewat mengambil ungas benar ini binian ini ummai. Berarti kan tidak ada pencegahan daripada sembahyang kali itu terhadap hal-hal yang bersifat maksiat. Habib yuhibbu perempuan cantik. Habib saya udut beliau maksudnya ketujuh binian yang ungas. Ana bashar. Aku mungkin manusia. Perempuan bagus kawin tidak masalah. Binian yang cantik tidak masalah. لكن مرأة أجنبي لا تنظر غض بصرك قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم. Kalau bini seorang emas sekali jadi masalah, tapi kalau bini-bini yang lain bukan daripada bini kita seorang, kalau kita melihatnya langsung kita tundukkan mata kita ke bawah. الرسول كان في حجة الوداع. Ketika Rasulullah dalam haji wada, وكان خلف الرسول على البعير الفضل بن العباس. di belakang Rasulullah SAW jauh di situ ada Fadl bin Abbas. والفضل بن العباس لكي جميل جميل جميل. Fadl bin Abbas ini adalah seorang laki-laki yang gagah banget. فجاءت امرأة خثعمية. الخثعميات perempuan cantik. Kemudian tiba-tiba datanglah binian yang emas benar. وقفت أمام الرسول يا رسول الله أنا عندي سؤال. Binian tadi itu berdiri bertajak di hadapan Rasulullah sembari ingin menyatakan, ya Rasulullah, aku ini hendak bertakwa dengan صوته جميل. suaranya bagus sekali. فضل بن العباس Fadl bin Abbas dari belakang, wahai bekas badar. Rasulullah يرده إلى الخلف. Kemudian Rasulullah SAW langsung menyapu Fadl bin Abbas, sana ikatkan sana. فضل بن العباس يحول من الاتجاه الآخر. Kemudian diusir dari sebelah kanan, nah berbunyi kita sebelah kiri pula anak lihat. Rasulullah فضل ارجع. Kemudian Rasulullah pada sana belakang sampaikan. لكن رسول الله يعرف أن الفضل إذا أعجبه الرضوان وين tidak masalah. Akan tetapi Rasulullah tahu juga kalau yang
Fadl bin Abbas ini kalau setuju dengan bininya, artinya kalau bininya hendak dinikahi, tidak ada masalah, siap aja. لكن إذا أعجبك المرأة وأنت تنظر ثم ماذا تملأ عينك من الحرام كيف ترى رسول الله بعد ذلك؟ Yang bermasalah itu apabila melihat bininya yang bungas, kemudian diitihi terus, kumas benar, kada sadar kalau matanya diibak dengan dosa, dengan kesalahan. كيف تدخل هذه العين الجنة؟ Bagaimana mata ini masuk kategori mata yang terjaga? جاء في صحيح مسلم إن الله جميل يحب الجمال. Dalam Sahih Muslim dinyatakan Allah itu indah, ketujuh yang indah-indah. جاءت امرأة إلى رسول الله تطلب منه المساعدة. Datang seorang binti-binti kepada Rasulullah SAW meminta bantuan. اسمها عمرة بنت الجون. Namanya Amrah bin Tanjur. فلما رأتها سيدتنا عائشة عند باب رسول الله قالت إن رآها رسول الله سينكحها. Maka Sayyidatuna Aisyah melihat dari balik pintu ini, kalau Rasulullah SAW melihat kebinian tadi itu, maka hendak menikahinya. فقالت اذهبي. Maka Sayyidatuna Aisyah langsung kepada dengan sendiri, jangan berdapat dengan lakiku. لكنها لم تذهب. Tapi sedikit kata mau juga. فلما رآها رسول الله أرادها للزواج. Ujuran ternyata begitu Rasulullah melihatnya hendak menikahinya. فقالت عائشة وهي عمرة إن الرسول إذا دخل على الزوجة قولي له أعوذ بالله منك. Maka berkata Aisyah kepada sebelumnya tadi, wahai Amrah, apabila Rasulullah SAW itu hendak mendatangi bininya itu, maka akan berkata a'udzubika minka, berlindung kepada Allah dari engkau. عقد الرسول على عمرة بنت الجون. Maka Rasulullah SAW menikahi Amrah bin Tanjur tadi. دخل معها إلى كمر. Masuk ke kamar malam pengantin. Rasulullah وضع ملابسه استري. tidak masalah. Rasulullah SAW membuka bajunya dan meletakkannya di tempatnya, tidak jadi masalah. Itu sudah menjadi istri. Arada kawin istri, tidak masalah. Kalau sudah dinikahi tidak jadi masalah. فقال لها وهي عمرة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rasulullah menyapa Amrah tadi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sambil tersenyum. Miskin Amrah, a'udzu billahi minka. Maka kesian Amrah menjawabnya, a'udzu billahi minka, aku berlindung kepada Allah dari engkau. Ghadiba Rasul taqulu hakadha li. Rasulullah takjub, engkau berkata demikian kepada aku. Hal ana syaitan? Apakah aku ini syaitan? Miskin yaskut la yafham. Dia bayangkan tadi itu tidak paham. Rasulullah yalbas malabismu wa yakhruj. Kemudian Rasulullah memakai baju lagi, kemudian buka meninggalkan Amrah. Kaidun nisa kaidun azim. Inilah tipu daya kebinian ini sangat dahsyat sekali. Ini gawe Sayyidatuna Aisyah. Akhbarana bidzalik Sayyidatuna Aisyah nafsaha. Memberitahu seperti itu adalah Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Al-ghayr 'inda al-mar'a khatir. Oh, cemburu kebinian itu dahsyat sekali. إذا كان عندك زوجتان لا تصدق هذه تقول عن هذه شيئا لا تصدق. Maka kalau beristri bini dua, jangan percaya salah satu seekornya. لا تصدق تكذب كثيرا. Ya, banyak-banyak dusta aja. الله قال في القرآن كيد النساء كيد عظيم. Allah berfirman dalam Al-Quran bahwa tipu daya binian itu sangat dahsyat sekali. نكتفي بهذا وإذا كان عندكم السؤال تفضل. Cukup sampai di sini. Kalau ada hendak bertakun silakan. Berkaitan dengan hendak berbini dua, berkaitan dengan masalah salat sunnah, apa saja yang hendak ditakunkan silakan. Ini waktu Isya masuk. Masih ada 10 menit lagi, silakan. Silakan.
2, tapi malamnya kalau segerakan silakan. Amalan-amalan Anda nyaman pegawai kah, Anda suti kah, Anda nyaman ibadah, apa saja bebas amalan atau pertanyaannya bebas. Dan apa? Ya silakan Pak. Saya ingin bertanya, apa kaitan sholat isra dengan sholat duha? بعض العلماء يقولون صلاة الإشراق صلاة مستقلة، وبعضهم يقولون يمكن أن تنوي بصلاة الإشراق صلاة الضحى، والأفضل عمل السادة آل أبا علوي في حضرموت يصلون بعد الإشراق 4 ركعات، ركعتين الإشراق وركعتين الضحى، حتى يكونون متأكدين أنهم قد صلوا صلاة الضحى. فإن كنت كسولا صل ركعتين وقل أصلي صلاة الإشراق وصلاة الضحى، وإن كنت من أهل الهمم قل أصلي ركعتي الإشراق فقط ثم أصلي ركعتي الضحى، فيكون لك الأجر يقينا بإذن الله. Beliau menjawab pertanyaan daripada ayahanda kita, apa perbedaan antara isyraq dengan duha. Ujar beliau, sebagian ulama ada yang berpada yang isyraq, ya isyraq, duha, ya duha. Jadi isyraq sholat sorangan, duha ya sorangan. Jadi masing-masing. Ya, ada juga sebagian ulama berpada ya bisa digabung isyraq dengan duha. Jadi 2 rakaat itu antum usul sunat isyraq dan duha. Jadi dapat isyraq, dapat duha. Tapi ada sebagian ulama yang masing-masing. Ya isyraq, duha, duha. Tapi kalau dia mau memakai kebiasaannya ulama Hadramut dari Salah Al-Balawi, dari Habaib, mereka itu kalau sehabis melaksanakan sholat fajar, sholat subuh, waktu isyraq tiba, itu beliau sholat 2 rakaat. Kebanyakan hubungannya sebenarnya 4 rakaat. Jadi 2 rakaat isyraq, habis itu 2 rakaat berikutnya duha. Jadi itu yakin. Jadi isyraq ya didahulukan 2 rakaat, habis itu tambah lagi 2 rakaat lagi. Itu duha. Kadang kalau lewat sedikit aja itu masuk ke duha. Seperti itu. Tapi boleh juga bagi yang mungkin sedikit kuliah atau digabung aja dan gabung. Ya sholat sunat al-isyraq duha atau isyraq saja kemudian duha saja. Seperti itu. Tapi ulama Hadramut sampai pada detik ini dan beliau sembahyang 4 rakaat sehabis subuh. Ya, ketika tiba waktu